Ya, ɛn ɣöö cuɛr mi wä dhɔru kɛ wäär. Kɛnɛ bi̱i̱ mi wä dhɔru kɛ wäär wä thilɛ kɛ dääk. Diɛw jɛ ni kui̱c kɔn. Ala kɔn tëëkɛ ti ŋuan ti dee kɔn ka address ti la kɔn ka päl. Cɛ kɔn lar ala na mi la yɛn ɛ focus kä ti nyuɔn nyuɔn päl yɛn tin di̱t tin dee yɛn ka address. Ɛ jɛ la duth kɛ yɛ jɔkɔ. Cɛ lat guäth ti ŋuan kä lat ɛ jɛ ko cɛ nɛ rɛy nuɔri. Ko nuɔri mɛn dee kɛ luɔ jɔk. Ki mɛn thil luɔt ɛlɔ̱ŋ mɛn dee kɛ nöŋ riɛŋ mi di̱i̱t. Jɛ la kɛn ɛ focus thin. La kɛn di̱t dee kɛn ka address kɛn ka päl. Nuɔri ti kɛ rik ti di̱t ti dee kɛn ka address. Number one, wä gaŋ kɛ kɛ run diɔk pay kɛn yio̱w ti extra rɛy roliɛn. La mi ci bath jiɛn kä kɛɛl kä Nuɛr Zone cɛ loc jɔk ɛ nyɔk bɛ loc jɔk ni run. Mi cɛ ji̱ leny cɛ thuɔ̱k bi niɛn cäŋ thil i̱ dhɔr war either bi gua̱th jur kiɛ bi niɛn wi̱i̱ car. Ka mi te juey bɛ yi̱k liɛm ni bath ɔ ruɔ̱n ɔ bɛ kulɛ ben wä. Ti ji̱ tɔ̱tɔ̱ mi pal kɛ kɛ ba bi lan ni duŋ ko̱o̱n ɛn tëëkɛ wɛn mi ci wä dhɔran. I̱ jɛn la issue. Tɔ̱tɔ̱ nyothɛ jɛ kɔn ti kɔn kɛ diw mi di̱t. Ya, number one, ma lar ji̱ yɛ kɛ jɛ wunɛ nɛ wɛn mi wä dhɔr kɛ wäär kɛnɛ bi̱i̱ mi wä dhɔr kɛ wäär thilɛ kɛ dɛk. Wɛn bi̱i̱m dɛ wä la wɛn. Kä dee wään wä la bi̱i̱m bä. Ɣän dämɛ yɛn kɛn cuäär Gambɛl nɛ kɛn na ci kɛn na lɛ päl. Mɛ rɛwdɛ ala kuäär mi kam jɛ mɛc kɛ jɛ ɛŋu. Mi go̱o̱rɛ bi raan kɔn address. Mi la yɛn ka nɛn kuar jäl kɛ tek ca kä moc kɛ mɛc kɛ kumɛ gaŋ kɛ ji̱ kɛ mɛc ɣöö di. Kuäär thil ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ko dee raan bɛr baŋ kiɛ dee nɛk jiök bar raan baŋ guam thil mi ci raan dui̱r. Mi ci raan ben ni näk jɛ ki kuec ja tɛk dhɔrɛ. Ti kɛ luaŋ ko dee rɛ defend kɛ kɛ kɛn kuak kɛ tɔnɛ. Jɛn ŋuɔ̱t mi ciɛ nɔ. Kä ŋuɔ̱t dan kɔn ji̱ Ethiopia. Ca lat kä constitution wun ɛn ti kɛ right ko bi rɔ gaŋ kä bi property ni ku bi kɛ gaŋ. Cɛ rɛ ko ram bikɛ wäär mi ci ji̱ invade dhɔru. Bɛ bi naŋ ni kuaku kiɛ bɛ bi naŋ ni yiëëku. Ram mɔ di treat ala ram kɛl, no matter what. Thilɛ problem mi ci action mi ci kan. Di ji̱ thiecni ko yiëë ko ram mi ci yiëë bath. Jɛn di ji̱ thiec kɛ jɛ mɔ. Ciɛ puc cäŋ ku defend rɔɔdu mi ci yiëë bath. La ji̱ thiec kɛ ŋuɔ̱t ca dee punish ni ci kɛ ram mi näk raan baŋ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la thiec kɛ ji̱. Ala kɔn ji̱ Gambɛl, particular ci ji̱ Gambɛl diaal. Mi tëë ni di kui̱c ŋuɔ̱t kä Ethiopia kiɛ kä Gambɛl rɛy do̱r dan dhiec diaal. Ni di kui̱c ŋuɔ̱t ti nhiam kɛ Nuɔrɛ. Bɛ la thuɔ̱k. Ala kɔn riwdan canɛ gua̱a̱r bat kui̱c kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia. Ni ndɛ mi ji̱n kɛn cɛt ci rɔ̱n di kɛbɛl ta̱a̱ luk rɔɔdɛ jɛ. Kɛn ta̱a̱ luk ni kɛbɛl ni kɔkiɛ rɔ jɛ. Tëëkɛ dɛŋ mi di̱t. Ala kɔn mi tëë ni ti duɔth jɔk kɛ kui̱ ŋutɛ kɛ kɔn Nuɔrɛ. Kua bar dal thuɔk kɔn kui̱ kɔn ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn kui̱ kɔn bä mɛn ni cuɔ̱ndan. Kɛ ŋuɔ̱t ŋäc dee ɣöö di. Ɣöö bi ŋa̱c mi jiääk ci bi lɛt kä raan kä ca ji̱ bi lɛt kä mi jiääk raan. Bi ŋa̱c ɣöö raan mi cɛ wä kual cɛ wä dhɔran. Ram mɔ gua̱n dui̱rkä. La mi ŋo̱o̱rɛ bia ŋa̱c yɛn diaal ala ji̱ raan mi ci jiɛɛn. Mi ci raan ka̱m mak dhɔrɛ. Ŋäcni ji̱n gua̱n dui̱rä yäŋ ba i̱ wä näk. Cɛ rɔ kɛ mi ci raan i̱ cual dhɔrɔ kä guic i̱ bia wä gaŋ moc rɔ kɛ naat ti jäl yɛn kɛɛl kɛ run bɛ wä jay nɛn bɛ maŋ nɛ dhɔrɔ. Ala jɛn cɛ rɛ kɛ tëë tɛɛr i̱ kumɛ kä ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ ti kɔn kɛ kumɛ ni wi̱i̱ ti ca dak. La mi ci border cross ci wä ro̱o̱l la radɔdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk tëëkɛ right kɛ bɛ rɔ gaŋ bi mun ɛ gaŋ. Jɛn cɛ rɛ nin kɛ dhor bä dhor kɔn ti kɛ tëë tɛɛr ni kɛ suffering houses kɛ homes ti kɔn kɛ kɛ. Mi ci jiɛɛn ci raan wä mak rɛy kalɛ. Ram mɔ tëëkɛ right bɛ rɔ gaŋ by any means ɛn mi tekɛ jɛ mɔ. Dee ku wiaa ɛn kuäär mi tëëkɛ mac mi mac kumɛ mi legal. Tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. But thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ dee ram mi jäl wi̱i̱ car mi jäl kɛ jal dee wä bɛr kiɛ dee ruac mac. Tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ banɛ ka da̱ŋ. Tämɛ liŋ nɔɔnɛ nɛ i̱ ca wee alɛ mi thul lo̱k ɣɔnɛ nɛ yan kɛ thok cäät i̱ ti ŋut i̱. Ɛn thilɛ mi cä liŋ kɛ kui̱ Doctor Gatluak mi dɔ̱ŋ dee kua wee ni jak gua̱ ŋi̱i̱c kä diɛw jɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ time kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Nɛmɛ mi thɛk thɛk. Min di̱i̱t cɛ gɔaa ko̱ raan känɛ li̱w. Jɛn in di̱i̱t ni jɛn in ɛmɔ. A jiök duel walɛ mi ci puɔ̱nydɛ pual ram mi dee yiɛn. Ko ŋu wëë lɛl dhɔran ɔ. Kɔn kä Gambɛl cuäär kä New Land in tämɛ la ka lony kɛ mi ci raan wi̱i̱ yiɛn ci ɛn. Tëëkɛ cuäär i̱ kɔr kɔr kual dhɔr lɔ cɛn cɛ ji̱ kumɛ cɔl cɛ kɛ mucni kɛ yio̱w ti ko̱t kɛ wädiɛn kɛ lo̱cdiɛn jɔk. Kä ci rɔ̱n di kɛ bɛlɛ. Ci dholi ci kɛn admit ɔ cikɛ kɔr kɔr kual. Tämɛ cakɛ lony raar baŋ. Bikɛ kɔr kɔr raar diɛn nyɔk kuël kiɛ bikɛ raar diɛn nyɔk näk. Ala ɣöö kɛn cuäär in tekɛ Gambɛl tekɛ kɛ connection kɛ police ni. Lony kɛ police ni te cɛ kɛ wä yiɛn dhɔl yɛn. Ŋa̱t cɛ kɛ wä yiɛn police tabia diɛn. Mɛn thiek kɛ ŋa̱t kɛ area university ji̱ di̱t mi. Wi̱i̱ ti tɔ̱ wec ba kulɛ gaŋ adi. Wec mi tämɛ jɔɔc jɛ cuäär bikɛ wecdan control kɔr run tiap bäni. Ala bi cini kɛ mi wec cɛ la itel mi ca control cuäär gangsters ni. Kä ri̱wdɛ lo̱ŋ bɛ tekɛ zero andi kɛ bɛl. Ala kɔn ci kɔn ruac kɛ ŋuɔ̱t la thuɔ̱k kɔn do̱r ca ni wärä. Ruac kɔn kɛ emotion. Ci kɔn ŋɔak analyze basing on fact. Ku kɔn ŋɔak analyze kɛ emotion. Ɛn tɛn ɛmɛ ji̱ ram mi naŋ mɔ yɛ politics. Yɛrɛ jɛ mɛn side dun. Ala wä ko̱run. Dee ram mi cikɛ thok dee rɔɔdɛ defense wä nɛnɛ. Ca dee rɔ defense ca moc kɛ ŋa̱t ca nuŋ nɛy ti bia bi näk. Kɛ ram bikɛ wä dhɔru di tui la ram bi bi näk. Dee rɔ ri run kɛn la cie manɛ dan kɛn kɔn wi̱i̱ a jek kɛ. Ɛn thok bä run dee opportunity di ya dee wee ca ran bɛr wi̱i̱ car mi ca guic run dee ben la ri semester adar kä Gambɛl kiɛ president. Ko ɛn cie man a lo̱k kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee ram ben nhial kɛ jɛ mi cik ru cak jɛ mi nyun ɛmɛn tämɛ, Thankara gon mi di̱i̱t kä kɛ bi kɛn wä use against point thok kä bi kɛn use against side dɔ̱diɛn ti Gatluak, Doctor Gatluak Ruɔ̱n thi̱n. Ba use ci Budin Gatluak, Doctor Gatluak Ruɔ̱n ci kɛ ran jur ci kɛn wä jak wä nɛ dee thok wä näk. Run ba wä nyɔk riet bä nɛ mi cu ben opportunity kui̱ thok ba wä thok wä tëëk ram mi cɛ moc kɛ riɛk. Rɛy Nuäär ni tämɛ lo̱k yɛl gaŋ ni lo̱k ni go̱r nɔ nak jɛ. Ala wä tin la kɔn na moc riɛk ci kɔn ka analyze kɛn kɛ ni wä. Nɛ mɛ mi thɛk thiak ɛ cäŋ kɛn diɛn ni tin ti rɛy wec dee kɛ involve thin dee solve dee ram mɔ dee jak wä jek duel walɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rual mi di̱i̱t mi ci nɔmɔ nɔ. Yɛ cɛ thuɔ̱k duel walɛ dee tui̱t la ram mi ci wä wan mi ci dhɔrar diɛn in pet. Ɛ jɛn ta̱a̱n cua rɔ la lɛl kɛ ŋuak. Ɛ nyɔk ɛn thok cɛ dee kɛn ɛ ca thiec dee thiec kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ di kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä residential area dɛ. Area dɛ dee lat duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛn tuɔɔk ɛn tuɔɔk. Ta̱a̱ cieŋ cɛn ti cieŋ ram ɛn bɛr an a jap dee tuɔɔk ɛn ɛn kiɛ mi ɛ jɛn ɛn bɛr an nɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn. Cɛ dee mi kɛn ɛ cɛ kal kɛ thok dee kal kɛ thok. Wun ɣöö ca dee yɛn number one. Ran bi ran ben attack thɔr cuɛr kuɛ gaŋ ni rɔɔdɛ ɛ gɛ mi gis thɔc mɛk thun. Dee rɔɔdɛ kɛl a kɛl. Number three, number two, ɛ ŋa̱t di, parliament a bal. Parliament a bal mi kan ɛ jek ɛ jik ɛ fenc. Gual lɛt duer thin thil duɔm mi dee yɛn kɛ ci. Wun ɣöö la ja violate kä Gambɛl cä lɛt. Kɛ jɛn i̱ yɛn kɛ pal tuut ni kan immunity de jiɛc kä kan ɛ jek ɛ jik ɛ fenc ca yɛn baŋ ca wä luny ca wä jek ɛ nɛsa. Kɛ thaarɛ kan lɛ loc gua̱a̱r ɛmi juɔc ɛ thi̱n. Ja baŋ kä ca yɛn baŋ. Ɣöö ti diaal a ka lat kɛ politically kä Gambɛl. Therefore go̱o̱rɛ jɛ ala kɔn, please can lɛn kɔn do̱r cal Nuɔrɛ. Tɛ mi ci duɔr ben kɔn ciɛ dee kɔn da̱a̱k jɛn la luk ɛlɔ̱ŋ la wä kɛ la lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn la di̱t ɔ. Yɔ rik ɛn jɛ kɔn kɛ rap dɔ̱diɛn kɛn ɛ di kɔŋ ci rik di jɛ kɔn jiɛ wec ti na Gambɛl. Ci ɛn tämɛ ɛn wä nɛ bath mi ŋa̱t di send truck mi ca waŋ. Nɛ ti waŋ ɛ ŋa̱ckɛ luk ni yieen diɛn ba bi col nɛ diaal nɛ mi ci kɛn tin te address. Kɛ ni wä gaŋ yɛ rɛy thɔr biɛli. Thilɛ yi pi̱w kumɛ la bi ni ti kɛ yio̱w yɔw yɛn mi ca mi ci bɛr mi ci crime lat ba duriɛn kulɛ wä col. Yɛn tɛn ɛn Gambɛla Kɛntiba kiɛ Gambɛla City go̱rɛ 10 million ti bi pay. Dɔ̱ŋ jɛn kɛn lar ni government in te kɛ wä col ɛ send truck bi regional government bɛ 10 million bi kɛ yuɔr piny bi Gambɛla City bɛ 10 million yuɔr piny. 10 million tɔ mi ca tɛn ni wä te pam ni kɛ kɛ ji̱ Gambɛl ji̱ city kä. Ci pi̱w ci ɣa̱l ci kɛn pi̱w dee jɛ. Kualɛ col kɛ destruction mi lat kɛ kɛ nyieth ŋa̱ckɛ kɛ thurbiɛn mi waŋkɛ te kuäär thi̱n, kuäär police commissioner mɛn in puɔ̱nydɛ min administrator tëë kä maktab. Lo̱k kɛn ɔ duac kɛ na mac. Tɛ tɔc ci kɛn dee yɛn ka address tɔn yɛn ka lan ni nyuɔn nyuɔn ti dee yɛ moc ri kärɔɔdun. Nɛmɛ ci mi gɔaa. Bia te mal.